Odontólogo, ¿alguna vez has intentado hacer una férula oclusal, pero tuviste que pasar mucho tiempo ajustándola? ¿O la envías al laboratorio y no lo sabes cómo ajustarla ni cómo hacer un ajuste oclusal ideal? Puedo ayudarte a lograr excelentes resultados con férulas oclusales. Soy André, soy odontólogo, profesor e investigador en Université de París en Francia y estoy haciendo una clase online y gratuita sobre férulas oclusales y bruxismo. Entonces inscríbase y pase a formar parte del entrenamiento.